Ողջոյն ձեզի, սիրելի ազգակիցներ։ Տէր Յիսուս Քրիստոսի սուրբ սիրով կ'ողջունեմ ձեզ Եդեմի Հայաստանեայց Առաքելական Սուրբ Մարիամ Աստուածամօր եկեղեցիէն։ Սիրելիներ, Եդեմ քաղաք։ Կրնա՞ք երեւակայել, որ Ամերիկայի մէջ, Ֆրեզնոյի ուղղութեամբ այս վայրը հայեր եկած են 1900 թուականին եւ այս ամայի վայրին մէջ աշխատած են հողագործութեամբ եւ այս շրջանին անունը կոչած են Եդեմ, այսինքն հայերէնով դրախտ։ Այստեղ, սիրելիներ, հայերը, հայկական գիւղ եղած է։ Հայերը հաստատած են ամբողջ գիւղը, ապա բացուած է նամակատունը Եդեմ անունով, դպրոցը Եդեմ անունով, քաղաքապետարանը եւ բոլոր պաշտօնեաները, սիրելիներ, եղած են հայեր, բոլոր պատասխանատուները եղած են հայեր։ Այս եկեղեցին կանգնուած է 1911 թուականին եւ դժբախտաբար 46 թուականին այստեղը, երբ որ հրդեհներ կ'ըլլան, հին եկեղեցին կ'այրի եւ կը կանգնուի նոր եկեղեցին, դարձեալ Եդեմի Սուրբ Աստուածածին Հայաստանեայց եկեղեցի անունով։ Եւ այս տարի, սիրելիներ, 115 ամեակն է այս եկեղեցւոյ եւ այս գաղութի կառուցման։ Աստուծոյ կամքով մենք, սիրելիներ, Աստուածամօր տօնին, Վերափոխման տօնին, ուխտագնացութեան պիտի գանք այստեղ։ Օգոստոսի 15-ին, շաբաթ օր։ Նախ եկէք եկեղեցին ներսէն ցոյց տամ ձեզի։ Տաճար Աստուծոյ կենդանւոյ։ Ահաւասիկ ասիկա եղած է, սիրելիներ, նախկին եկեղեցին Եդեմի, որ այրած է, եւ ապա այս եկեղեցին է, որ կառուցուած է։ Յանուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, ամէն։ Տեսէք, որքան գեղեցիկ եկեղեցի։ Եդեմը, սիրելիներ, զուտ հայկական գիւղ եղած է։ Այսօր, դժբախտաբար, մեծ թիւով հայեր չեն ապրիր, բայց մօտաւորապէս 50 ընտանիք հայեր կան այստեղ։ Ամէն կիրակի օր այստեղ Սուրբ եւ Անմահ Պատարագ կը մատուցուի, սքանչելի ահաւասիկ խորանը։ Եւ ուրեմն Աստուծոյ կամքով մենք որպէս ուխտաւորներ պիտի այցելենք այս եկեղեցին շաբաթ, 15 օգոստոսին, առաւօտեան ժամը ճիշդ 7-ին ճամբայ պիտի ելլենք Կլենտելէն, այն եկեղեցիէն, ուր որ ամէն երեքշաբթի օր Սուրբ Գրոց սերտողութիւն կը կատարեմ, 556 West Glenoaks Boulevard, Կլենտել։ Պիտի գանք, սիրելիներ, այստեղ, Սուրբ եւ Անմահ Պատարագ պիտի մատուցանէ մեզի եկեղեցւոյս հոգեւոր հովիւը, Տէր Մաշտոցը, եւ ապա, սիրելիներ, միասին սրահին մէջը սիրոյ ճաշ պիտի ուտենք, ատկէ վերջը ուրիշ անակնկալներ կան։ Հետեւաբար, անպայմանօրէն, երբ կը լսէք այս յայտարարութիւնը, անմիջապէս զանգահարեցէք եւ ձեր տեղերը ապահովագրեցէք, որովհետեւ տեղերը սահմանափակ են, շուտ կը լեցուին։ Ամէն անգամ կը գտնուին մարդիկ ըսելու համար, որ «Հայր Պարթեւ, մենք ալ կ'ուզէինք ձեր ուխտագնացութեանց մասնակցիլ, բայց տեղ չկայ արդէն, որովհետեւ շատ շուտ կը լեցուի»։ Կը խնդրեմ, ձեր, ուրեմն, իմացէք, որ շաբաթ օր, 15 օգոստոսին, այստեղ մենք Սուրբ եւ Անմահ Պատարագ պիտի մատուցանենք, ինչպէս նաեւ խաղող պիտի օրհնուի եւ հաւատացեալներուն բաշխուի, որովհետեւ այդ օրը նաեւ խաղող կ'օրհնուի, ճիշդ օգոստոսի 15-ին։ Երթ ու դարձը եւ ճաշ ներառեալ, սիրելիներ, գինը այս տեսահոլովակին վերեւը նշած կ'ըլլամ։ Առաւօտ ճամբայ պիտի ելլենք ժամը 7-ին եւ պիտի վերադառնանք մօտաւորապէս ժամը 9, 9 անց քիչ մը։ Հետեւաբար, անպայմանօրէն զանգահարեցէք, որպէսզի ձեր տեղերը ապահովէք։ Ըսեմ, որ կրնաք ընտանիքներով գալ, ձեր զաւակներով գալ, տիկնայք անպայման իրենց գլխաշորերը ունենան, Ծոմապահութեամբ եկէք, որպէսզի Սուրբ Աստուածամօր վերափոխման պատարագին մասնակցիք, աղօթքներ պիտի մատուցանենք նաեւ, բարեխօսական աղօթքներ Աստուածամօր նուիրուած եւ հոգեւորապէս նորոգուած պիտի վերադառնանք։ Նաեւ, սիրելիներ, առիթ պիտի ըլլայ, որ այցելենք մարքեթ մը, այստեղը տեղական, որպէսզի կարողանանք նաեւ գնումներ ալ ընել եւ Ֆրեզնոյի կամ Եդեմի շրջանի բարիքներէն ալ օգտուիլ։ Հետեւաբար, կը մնայ ձեզի, որ մեզի հետ կապի մէջ ըլլաք եւ միասին, որպէս ուխտաւորներ, այս օրհնեալ սուրբ տաճարը գանք 115-ամեակին առիթով եւ նաեւ, սիրելիներ, այս գաղութին մէջ նոր խանդավառութիւն բերենք։ Անոնք, որոնք շրջակայէն կ'ուզեն մեզի միանալ, թող անպայման կապի մէջ ըլլան։ Ֆրեզնոյէն, Ֆաուլըրէն կամ զանազան վայրերէն, որոնք կը փափաքին մեզի հետ ներկայ ըլլալ այս ուխտագնացութեան, հեռախօսի համարը զետեղած կ'ըլլամ նաեւ տեսահոլովակին վերեւը, դուք կրնաք, սիրելիներ, զանգահարել եւ ձեր տեղերը ապահովել։ Աստուած ձեզ առատապէս թող օրհնէ, Աստուածամօր բարեխօսութիւնը ձեր բոլորին վրայ ըլլայ եւ Տէրը ողորմի, օրհնէ մեր ազգը եւ մեր հայրենիքը եւ ձեզմէ իւրաքանչիւրը։ Ամէն։